Piękne okoliczności dzisiaj, niewiarygodnie wiosennej, jak się to mówi tak mądrze, aury. 15 stopni, ptaszki ćwierkają, a ja witam Was pięknie prosto z parku miejskiego. Idziemy pożegnać się z pewną budowlą i uwiecznić ją na taśmie wideo. Chociaż to nie taśma, póki jeszcze stoi, bo to już długo nie potrwa. Fajne te drogi takie tu z niespodziankami. Jedziesz i o! Skromno dziurka. Urwałeś się koło. Mijam po prawej stronie ogródki działkowe, ale pierwsi tak zwani laubiorze, amatorzy grillowania i przesiadywania na działku jeszcze się nie pojawili. Ale brakuje mi tego, chyba najbardziej właśnie przy jesieni i przy zimie. Co prawda nie mam swojego ogródka działkowego, ale zawsze mi się udaje wprosić. Słoneczko świeci, wiaterek wieje, a wy sobie pieczecie kiełbaskę, pijecie sobie zimne piwko. Stadion Polonii Bytom, a w sumie to co z niego zostało. Kasa piąta. Dobry. Ja bych prosił jeden normalny. Miałem nadzieję, że uda mi się tam może wkraść do środka, ale widzę, że tu bez zgody zarządcy nie wejdę. To może tu? Dobry, halo? No chyba nie wleza. Tutaj w dole resztki starego stadionu Polonii Bytom imienia Edwarda Szymkowiaka. No a po co się tu pojawiłem? Bo ta budowla, tak zwany krzywy domek, czyli dom klubowy Polonii Bytom, właśnie przestaje istnieć. Załapałem się na ostatni dzwonek. Tu już jest to ogrodzone siatkami i budowla ta właśnie zostaje rozbierana. O historii Polonii Bytom i jej osiągnięciach w piłce nożnej ja się nie będę rozwodził, bo po pierwsze nie znam się na tym zbytnio. Nigdy piłka nożna nie była jakoś moim konikiem, a po drugie to każdy, kto się interesuje śląską i polską piłką nożną, to zapewne osiągnięcia Polonii Bytom na polu piłki i śląskiej, i krajowej zna. A to były w minionych czasach osiągnięcia no niemałe. Za to na tym stadionie miałem okazję być z 2-3 razy jako małe dziecko jeszcze z moim dziadkiem, który był wielkim kibicem Polonii Bytom. Nawet osobiście można powiedzieć kumplował się z kilkoma zacnymi zawodnikami, między innymi z panem Helmutem Kępnym. No i co po dawnej świetności tutaj zostały jeszcze tylko jakieś dosłownie resztki. Tutaj główna brama z herbem Polonii Bytom. Tu można jeszcze podejść przez kraty, obejrzeć resztki trybun. A pomimo faktu, że ja nie byłem nigdy fanem piłki nożnej, to mam bardzo pozytywne wspomnienia z tym stadionem. Bo jak byłem tutaj na meczu jako może, nie wiem, jakieś 6-7-letnie dziecko, znalazłem na schodach zwinięty w rulon 20-złotowy banknot. A wiecie co to było 20-złotowy banknot na początku 2000 roku? To można było fajnie porządzić. Ten stadion powstał jeszcze w 1929 roku w niemieckim Bytomiu pod pierwotną nazwą Beutener-Stadion. No i grały tutaj takie bytomskie przedwojenne drużyny, m.in. jak Beuthen 09. A w 1945 roku, kiedy Bytom dostał się do Polski, został ten stadion zaadoptowany przez odrodzoną, odtworzoną Polonię Bytom. Tworzoną w dużej części przez byłych piłkarzy, m.in. Pogoni Lwów. Wiecie, jaka tu musiała być historia tych bramek? Ile tutaj musiało być przemycone butelek piwa, flaszek gorzołki, zagrychy. To się w głowie nie mieści. Dobry, halo. Żyję sam w to. Chyba nie. No a tutaj możemy oglądać ostatnie kadry klubowego budynku Polonii Bytom, tak zwanego Krzywego Domku. Oczywiście nazwa wzięła się od tego, że na wskutek szkód górniczych on już od dawna nie stał prosto. Od paru lat już nie był użytkowany i teraz, jako że nowy stadion Polonii Bytom powstaje tam dosłownie kawałek dalej, zaraz tam podejdziemy, no to on właśnie jest rozbierany i już za paręnaście dni pewnie w tamtym miejscu nie będzie po nim śladu. Z tego co wiem, kilka pamiątek z niego ma być zachowane, między innymi ten napis Polonia Bytom, który tam widzicie, i przeniesiony do tego nowego budynku, w którym będzie się mieściło też takie mini muzeum Polonii Bytom. No i co? Zostało jeszcze tu ino raz podejść, zaklupać w tą blachę i arrivederci. Tu się kończy pewna historia tego budynku, który przez kilkadziesiąt lat stał przy tym stadionie, i zaczyna się historia nowa. To jest taka trochę nostalgiczna sprawa, myślę,
nawet nie tylko dla fanów piłki nożnej bytomskiej czy w ogóle, ale dla każdego bytomianina, bo jednak ten obiekt, zwłaszcza tutaj na takim wzniesieniu, bardzo charakterystyczny, że wszyscy do niego byli mocno przywyknięci. Stare ustępuje nowemu. Tam resztki domku i stary stadion, a tutaj po drugiej stronie dosłownie ulicy już pnie się nowy. O! Udało mi się wspiąć i chwycić tu jeszcze taki kadr z góry na stary domek, na stary stadion i tutaj rzut beretem nowy budynek klubowy już widzę zrobiony, murawa już położona, jeszcze trybuny i na wiosnę tego roku ma już być uroczyste otwarcie. Na meczu Polonii na starym stadionie jako dorosły człowiek nie byłem ani razu, ale jak chodzi o nowy, to obiecałem sobie, że jak ten stadion będzie już skończony i otwarty na tą wiosnę, oby tak faktycznie było, to przynajmniej na jeden mecz, który się na nim odbędzie, pójdę i wrzucę z tego zdjęcie. Trzymajcie mnie za słowo, potem mnie z tego rozliczycie.